Rita Gram Sapi alang like tinun nar phan satame alang like jipar jap kon thek dalo lapen la su full pe jada bang ke alang seng ke dalo lage kuma lo chok che ke Rita Gram Sapi ke chok che jani lo ningkan crazy gali kedam tan January tarik inkoira isi arni si ningkan troxy an foundation day ke talon la sang arpu am thang jungjung ani ga chipathe ne phansi president nang pinang ji la pen ne phansi ne university arling the jimanlong nang ji ne lam sina ju lap nang ji alang li ke ma tha pen si alang li party launch ka menang ke dun thoke patumi apor an ke alang li phang ke chikang da nili to ma phan copy post sipini nanga chu phanang kok ma polam theke la puson hello atumi het jong pini NGO long kachipok don Rita Gram Sapi aki haipi alang li lam the media thing no long ki paklang labang so lam the putha alang li phani li tum lam voi ping tum alang li thangna ning je je dat pen dam joy pusonang te ni li tum alang li phan lam voi pi je phan alam the bidat ta haje setame alang li hin pen APHL se phan akoi ki pido posi ni li tum hin pen setame alang li phan lam voi ping tum ni li tum lada aman ki do sar jai kathar ki japon APHL sialong thang ki chok chiave pensi alang li non NGO long ka chipa okdut alang li ke ko piloma portang te atumi hasa melang li chining je ke matidi nengkan crazy an alang li ladda APHL sialong kam nang claim dun lo setame alang li phan president arpu ki bipe pena joksi non NGO long alang li chipa okdun lo pusi alang li atumi por setame media theng no alang li lam paklar bolo setame ladak along pesta melang li lam ki pachu bay bang ke ning je alo ningkan crazy gali kedam tan January tarik inkoira isi arni si ningkan troxy an foundation day ke talon la lasi non bangke alang li phan nili tuma hin pen lam voi ki pigang tung ke la puson hello alang li lake inut koson se popo arpu phan kar i chot pen kam ki klema bang phi pusi nili tuma hin pen ke alang li phan jong po athe alang li ningkan troxy anapor alang li APHL sialong aman ki do sar jai ka tharalong kopu anu ne alang li phan kang hon alang li khelong ri kaching hon po men en pensi alang li ladak saralong alang li chelang don lo lapen ke alang li phan pasung se aman ki do sar jai ka thar alang li phan than pare pon bom lo alang li lapu son se dun bom lo setame pini arni apor alang li lake nili tum phandele nanga chong thui lapu gali rat that pini lohan ka chu jor chara tum phan but heng chu jor chara tum phan arat tum phan alang li pini arni alang li chong thui de kang lo lake pini ni tum aman ki do sar jai ka thar alang li ki japon ki chok che pole alang li ke dam gali ami thang arpu ami thang jungjung ani ga chi pathe ne phan si president nang pinang ji la pen ne phan si ne university arling ki the jimanlong nang ji ni lam sina ju lap nang ji alang li ke ma tha pen si alang li party launch ka menang ke dodun puke patumi apor an ke alang li phan ke chikang dak lo la pen ke hinia point alang li phan li lam kar bokang tung ba alang li phan li reply ki piang tung ke la puson hello ningkan troxy pini sar jai kathar na ke japon APHL sia to malong alang li nang claim dun data phi pusita me alang li phan ke central women wings east west di mahasau alang li phan ke secretary in charge alang li phan ke pilo ningkan troxy por alang li dak nang claim dun data phi sita me pini arni sita me alang li central committee women wings alang li full pleasure alang li chibi thek thedal copy polo alang li ki mesen abang phi posonang te alang li central committee along alang li kar jap ke pini full pleasure ke alang li chipa do thek nang po setame alang li ave
neli pangbara po non youth wing searching be ki hai alang li ki japon youth wing along secretary in charge alang li dulo alang li ke full pleasure alang li sing pa makeup si pini arni east west di mahasau long sita me alang li mesen me se kam claim bon alang li ki japon mesera join si alang li la puson full pleasure alang li sing thek dalo sita me Rita Kram Sapi alang li ke inu nar phan sita me alang li ke chipar japon thek dalo la pen la su full pleasure bang ke alang sing thek dalo lage kuma lo ke chok che ke Rita Kram Sapi ki chok che join ni lo ke alang li phi du no bang ve dalo lalo la pen third point ba ni li jer pitum ta do lang poselang tum ahin ban same lam than pon po third point ba atumi alang li phone ka chipak lang la puge di ho la puselang jo non nakidun je tum nili phan phone call air chak lo puselang li pulo to nang li phan ni nang pung tung nang li phan nang li ki chok che pot ba nang li ki claim ki dam ki chok che pot nili tum nang ke thanang ki mung ji phan se nili tum phone call nili mata nang li phan nang call la pena da ke do ana tum sita me nang li phan phone call deng de copy pot nang li phan ning chi roi jibon ko nili tum nang li phan nang ke call lo la pena ke thanang pare lo sita me nang li nut nang thin chi pathe bang la pen ke nenu vet alam sina julab nang jipu nang li ki ma tha bang phi pot nang li receipt sa dalo la si neli hin pen kachuning ri kang tum mane bang ke Rita Kram Sapi nang li to phan phone nang call ta hai banang be ta hai ji sita me neli tum kachini da ma teng te APS tin la pen ACC tin la pen ke kaddo ka ve ne ka ching hon karbi solang dwara tum sita me Rita Kram Sapi nang ke thana lam ke arjuje la pen deng de posineli hin pen ke nili ke chi charlo la pen chini lo la pen ke chuning ri lo kaddo ka ve phan sita me arju du nang ne athe ladak ili tumalong nang ki japon aman ke do sar jai kathar pini arni karbi anglong east west di mahasau inglonga so tum se reng chot nang ji inglonga so ha var la ke karbi anglong ke pu kumat alidar sili tum phana thana bang dolo ave matuta seta me alang li ki japon ki mesena joine si pini arni ili tum phani mek nang pe prang lo tang de non la hai nang chon dun phruatum non chiklo john ni nang ke seng do party lo alang li ki du na bang he di ho isi pen ke nili hin pen ba jin so me nili puji alang li 50 level alang li le dun lo sar jai ka thar lo alang li ka chelang nu pen de seta me non alang li ki do ke 0 level lo selang li do lo alang li non alang li ka pur hi do la pen the u pusilang li chima tha ta hai po same alang li ka ma tha ke non ke 0 lo nili hin pen puji bang ke la si chima tha non ake hai Rita Kram Sapi sita me nangli khayamen pen nangli rolong riamen pen nangli en pen nangli la pini sar jai ka tharong nang ka chelang don la pen ke claim don ason thot nangli aman ke long ke aka prek long ke nangli kitte ta nang long li la ke pini neli hin ben se nang phan nang ku da alang li nili tumaphan face alang social media lang ki ke APHLC women wings atum east west di mahasau ang ton kadu ka ve ani marli tum sita women wings atum sita aning oi roilo president ar pek pe da pot pasalang li kan je sita me labang solam the ga lang li ke ki pacho bai kopima pulo tang te ni lista me lumba jong long pen women wings along a president ar pusini lista me claim dun lo sita me ni labang solam the ke ar julong le sar je ai sita me alang li phan president ar pu ke Rita Kram Sapi phan pekpe puke alang li ang ho pen ningje tanglo puke nitum ar julong le aposi alang li pulo nitum phan president ar punang pekpe pusigi pu jongsi alang li jongsi ahok labang solam sarje ai ningje vek pulo tang te nili tum sita me lumba jong long women wings atum sita do ola aposi nili tum sita me ar judun longji ako alang li ahok pet sinili tuma phan EPHLC long women wings along alang li nitum phan nangki japon pe me bang phi pulo tang te alang li nili tuma phan sita me la puson non asonang pamang hu prong pre kopima pulo tang te alang li nitum phan lam thei sike nang chingki nang che thanji
ni la puson itu mapan la pu presiden ar punang pipin pen itu mapan punang apa claim tap akam ke koson lo nang tum ke kupilo matha po pusamin itum pana ar juji seta meni tum han thang alam ta ave ni tum thang ta chini dunde la pen itum ke alang la puson presiden ar pu ke hang pen presiden ar pu pipe pen aposi la puson lo ni ke dampo panda ni tum panang than kang ke lam theisi da ni tum ke chini dunde alang li pan ni tum non social media long thek long lo ni tum ke mang hu prong ason si dolo ante nang li tum seta me kar biang long arat lo tum sa minang li tum matha tha la bang song deng along ke sarji ai tong ki chok chema mante rita kram sa pisi ki chok chelo kedam joy alangli presiden ar pulong le depo ajoy ne pensi alangli APHLC NGO along si alangli che pok dum ke di patumi alangli kan je alam sinili lam theke boy dum kang do lasti alangli yong se ar pu phan kapat hedam rong polotang te alangli ke party phan ke claim je phan aning hedalo alangli aning ke hang ke tangka pathe rong lo gari nang nampi pedalo pu ajoy ni se alangli so party long ke bang ason si mandalo non ke arpu nang pipe tang gari nang nampi pe tangka nang pipe pu se alangli ke hala jam hanse tumlong se alangli ke dunjoilo di dunjoilo bons tami alangli ke dak APHLC nilitum along central women wing anta alangli nang seng pite the alangli ke piniar ni anta alangli nang ke japon nang ke thanpon nang ke mumpon ke nilitum therong lela lapen alangli arpua joy ni aning che poi ke alangli dak pen kat joy ke nang ni nilitum hana pamang nang ni bons tami alangli arpu ke alangli ke already ke alangli ke president pule alangli ke chipuda tami women wing secretary in charge alangli phan pek lo poi pis tami already alangli president toglong list tami alangli ke president pus alangli phan ke bila women wing aja kong ke alangli phan pitang lo alangli si president ahisab lo bos tami alangli president nang pipe pu president tok tante join ni si alangli James Hanse tumlong alangli chepa obunde di join dun det alangli lasti alangli nilitum hanang ke Japon women wing amek prang not women wing chi nang claim no nang bar not women wing nang bar not bang not che song na longri long pat chirai kom du nang pusin nilitum phan pini ani ta alangli dak ke do hot ke alangli nilitum phan nang ke Japon mek nang pa prang lo bons ta pini ani alangli pia polo aladak alangli che pok do alangli ga pi chiroi rong lo zero level lo mhet alangli ki pokorti posong se zero level lo ke 50 level ke li dun pat ke zero level se alangli ke bang juilo bos ta alangli ke la so hot ke alangli tum non lana amunit amuluk ke bang non suri amuluk ke nang ke chep ok do nang ki do no hosi alangli ke pipon ma polodang te sir JI kathar ni tum ka ching honaya sir IAS retire abang phu alapen sir General Secretary Sakiri Sar se alangli tumlong alangli risa kam sapis alangli tum nang than nang mumlo pini ke ilitum APHLC a party long je pa dun lo polodang te tum khelong ri ilitum koson lo chirai kom du nang po long ri long pa chirai kom du nang po itum jong si chirai kom nun de pila chisong de polotang te ilitum khelong ri chirai kom long ledat po bang ke chike bia so nang chudet po pusi alangli kai ke ta my meeting long ning jever than ver bon si ta pini ani alangli ke la so a my meeting long ke thana pot bang ke alangli ke non ke la so ang the ke alangli ching thok ta alang ke che joy thulun lo la so nang man der lo ke ti la so nang man der lo lasti alangli ke rada phan ke than mate rada phan ki mum la so alam the bang ke alangli ke bhilules aso nang man der lo di bilulas aso nang man der lo lasti alangli ke non ke tangka ka pathya joy ne gari ka pathya joy ne gari nang nam pipo tangka nang pipo president nang pipo po ajoy ne si alangli ke hala NGO tumlong che po abun der lo dasi alangli yong si longri long pat ke chirai kom dindong abang phi mate ka chisong abang phi khai ka ching hon abang phi polotang te alangli nilitum asar sar JI kathar IAS retire arjap thip dot cd sitami alangli phan ke sar ke ching hon pi asu pi si ka chekam sar ke chekam bos tami alangli ke sar phan bang ke cheta kang hon ka jimso avi pin si alangli pen dakton ka ju la pen nilitum ke chingi nonde alangli jem hanse tumlong NGO group long join din popotan nilitum ke chini ne kamang ramason si non nitum do ko opinion ke setami non opinion ke theglong dak lo patumi alang lilam kaning je bang ke nilitum chini dak lo la bang ke nilitum long do de lo la ke hadak si claim dun pop bang chini setami alang like la ta aman apen ke the mate nilitum la an aman apen ke pi respect ke pi kang hon pen alang like la sa man apen ke long le lo
long le lo alang li ke nili tu malong ke ko ami man pe inutani rita kam sapi wang talu pokang hot bons tame nili tu malong pena kang hon ke long le lo la ke la pen alang li kamatha dam ke radaphan kapamang ra la pen radaphan aning ka paduk ason sinang pinyang di alang li bikan ko setame radatum manghuri la pen radatum en ilitum asardo la pen ilitum asar pansi ning the theb nang po arjap theb nang po ilitum kamang dam jat war akrong ta dam nang ne kape ka dam nang ne min APHLC ki ilitum hanlo sarje ai ka thar hanlo ilitum phan mekna pa prang banglo la se alang li rita kam sapi la so asai ki dun bangke chok che piglo la ke alang li to war ka che bonason si ni ke thedam lo alang li la ki dun bangke setami alang li ke pudam lo pulote ha Bengaluru ke chongda ha Bihar ke chongda ha Chennai ke chongda dam pukan anon ni social media long alang sorry ke ba alang li my meeting long ke thana lam bang ke la ke war phiet lo la ke war phiet si non bang ke alang li ke tutel ni non bang ke alang li ke BJP along si chop of gun der lo BJP la ke NGO ke BJP B po mane BJP A B po A bang ali B group po la tum ke hisab ke kachi irna la son se alang tum ke non NGO nang ke khuli lo la ke APHLC tum han nang ke tha dun ji la ke lasi NGO ke khuli lo la ke BJP pu chi ir ha he ong si APHLC NGO se alang tum ke khuli lo la ke tutelli BJP APHLC a party a vote nang ke thak dun ji phan se alang li tum la so asai ke alang tum la so arni ke dam tangar ni 17 ko pia che kumengte la so a cheklu se alang li tum bangke a party nang seng derlo bos tame la tum ke BJP aro la tum ke BJP aro B lo la ke de BJP group la ke BJP B a party tum nong bang la ke BJP puta B ye bang lo la ke A bang ali B ye bang lo la ke la si alang li tum ke la so along si chepok mane koson lo rita kam sapi ke BJP han ko anu ne ka sor sara bang kilo di BJP han ka sor sara bang kilo bos kami alang di ke BJP lo sedun aputur chikum tu nam he puchalo APHLC puchare ka chikrong la tum ke di APHLC ka chikrong la tum ke ji ini chalo just time temporary han chalo la tum ke BJP binong lo la tum ke aputu kuptante poncholo di kuptante pucholo la se alang li ke BJP long kang thok ang the ka chi joy dun thulo alang li ke nili tum han dang nang than pa me siksidul pangtang nang ji soarlo women wing tum nang barnon claim na salong chirap cheto du nang po ajoy ni non na so alama bang ke ar dia vedalo alang li bang ke vilu less ason nang man del alang li hai lam kaning je ke la se alang li ke la so asai ki deng pon ke chok chipiglo la ke nili hen pen ke la pa ansi pachu ikok